पाउसिंग पिजरे लाइकोट विलेज की चेयरमैन पाउलाल किपगेन KNFN की लानमी सिंह ओइगनी चिंगनब सिंहना मखोंगदा नोंगैना कापलन लई क्वाक्ता PHC की अवाटपा डॉक्टर अमदि नर्स अथुबदा थारक्त्रबदे अकनबा खोंजंग चंगसलगनी हाइना लेंगाक्ता सेक्शन वा थमख्रे अमदी चही कुनमाथोय खक्तंग ngairibi leisabi amabu numit humni chumna ot naibata natana nupi oibigi ikai khumnaba manghan khiba misak taklabasu police na thawa sabidre Krumjari Times of Manipur News mideng tabiriba singbu ngangom Priyana taram nokchebagaloinana pau sandong pijari Sel gi demand amaga mari leinana Laikot Village ki chairman Paulal Kipgen ngarang numidang KNFN gi fraction gi mioi sing oiramgani chingnaba singna makhongda nongmaina kaplam lei thodok asing ngarang numidang waram pung taruk khara helakpa duaida Saparmaina police station gi manung chanba Laikot ta thokibani Pausin hai khulai matik chana paiba bolero tongduna lakpa mioi marina Laikot Village ki chairman Paulal Kipgen mayumdagi kauthoknaga makhongda nongmaina kaplam bani Panbaya bade numit kharani gi mamangda Laikot area gi akoibda leiba mioi kyada sel gi demand sing tawrakiba lei haire nakal amaromda KNF na thadorakpa cherol amana ngarang KNFN na chathakiba thawong adu akanba mongda condemn tawi thodok adu da January ba KNFN gi kadar sing adu faduna ain gi oiba action lokhatpiyo haina cherol asina makhatari Kwakta Primary Health Center asigi laifam thokpa doctor amade nurse matik chana leitabana miyamda khudong chadaba mayokna hale maramaduna lakliba January 3 phawbagi manungda awatpa doctor amade nurse thabirakta tarabade yamna democratic oiba mongda akanba khungjang changsilagani haina socio economic educational and cultural upliftment organization gi information and publicity secretary Anis Ahmana phongdokre Organization sindana Kwakta PHC dangasi pangthokiba paugi mifamaduda Anis Ahmana makhataraduna PHC asi matamga yamna chanadre PHC ama oibagi tawfum thokpa mathau tawdre PHC sida doctor tara leigedabada doctor ahum khak lei aduga nurse tara manga leigedabada supnatage nurse ahum tamak leiri cleaner leite male amadi female gi phamung ahum khak thaduna leiri Kwakta Torbun Bangla Tera khongsang be amade masigi akoibada tariba chingmi ichilinau sing yauna yamlaba mioi lising yang khairom hen basina narak yeglakpa matamda health center asida laying jaribani adubo infrastructure matik chana leitabana laying ba lakpada khudong chahandre night service leitre doctor amade nurse matik chana leitabana delivery tobale free hiramasigi matangda lengak na meeting changbiduna awatpa doctor amade nurse sing thabirak o haina lengak ki pungning chingsinki Masagi chahi kunmathoi khakta ngairibi leisabi amabu numit humni chupna ot naibata natana nupi oibigi ikai khumnaba manghan khiba misak taklabasu ngasi fawba police na fawadi lairadana nongmata fawba kaukhatuna machil hangbidre hiramasigi matangda akhanaba pawdamama Thoibi asengba mingnatte mahak kumja lisingani tara marigi October 16 ta yumdagi thokibadagi hanjilaklamde imung manungna thiba yaba thikhi phanglaktrabada numit nini gi matungda police station da satuna wakatki matam maduda ngasi gi lengakta yauriba mioi amagi mari matada thambal chele hojik mafam amada section lairi waningai oidre hayengmak lengak ki lusingba masa yauna nupi haidopa laklani haina police station adugi osina hairakhi imung manungna chingna bapuna mak thadoktuna October 18 gi ayukta haidopa lakpa ngairingai jerakta ringpal tangkhul village ki khunja amana phone taruktuna thoibi khunga ngasida gyan taduna leire hairakhi Police station degi osi andaida sarsina nang nasado kai warono nang matha sarono smai tawduna email bi masanupi gi masane mana tek ta kaidana thamme anang na thajadraganda loud speaker thage nang taro nang nasado ke ta warono angang do leire aduna hayeng che email noi da paw haidokpa la ani ayuki pung 3 sida ai chanung lonba moi lakpa gi agency pung 3 Makaya dai da arrange loiraga phammaga ngai nei tanza sida ai phone sida hojiki
tangkun village tagi nupi sina phone tawre smai tawduna nangi na sa nupi se leire aduna magi kano se yam serious oire aduna noi yam thuna lao tangkun ringpam tangkun village da leire ana khudakta ringpal tangkul village da imung manungi miyoising satuna thoibi bu lokholuraba matung rims hospital da pukhalakuna numinini hospital da laikanakhi thoibina gyan taraklaba matamda mahakpu faruriba misak adu Thobal district ki wangjing wangkhaidage Purailapam Sunil Sharma amadi Damenti gi masanupa Purailapam Eris atopaming nanauni haina masak takpadage police na FIR ama lokhatkhi adubu ngasi fawba senariba nanaw nong fawba police na fagatuna wahang pahung amadi fagatpa leitri haina pendaba phongdokhi yamna sauraba Manipur sida lenga ki sasoni bu yamna khongaunaraba Manipur sida mamana victim mamagi imung moina hingadoba gi sarupudi sumaina thogdok thokhiba imung sigi mari mata se kukan panganba mantri mandongi imung oigibanina khut thaba ngamdabagi action haidi dandi oina isana yana victim gi imung gi mama si oina phasi tawrena lawthok tana mama sibu phasi tawgi ayabado oina pibiro makhoiba dandi piba ngamdrabanina thokhiba tamthiraba thodok aduna maram oiraga awa saitheng khangna hinglibi thoibina mahakpu minungsi khangdana ot naibiriba nanaugi mafamda masatabu hinglabadi khanduna sele haiba thoklobasu yare yumda pawda de pibiyu haina numit humni phajinduna thamba matamda kayara khaijake adubu tabi khibagi mahuta ot naibagi thabakte leptana sathake kokta phawba phurakpadagi gyan tadana laikhe ai kokta phuba chaiba khara adum tawkreba adam matamda ai diabetes ta yang kanna habadi yam naraga wan thakothabasu yam tawrameba adui matamda aduna kokta kaygumamna yaiba khotpa tawbadagi aije dum gyan mangkhibane to aina gyan haipe haipe tawbadasu mathandadi lei aduga moi khara amadi wari watai sanarakanda paw phawdok phawjin tawbadadi mi khara yawe habadi khange yumda kemta khangda taragadi yam wanarangani chele mak hairagasu paw amtang hanbiyo sineba aina haise adayda aina ge gyan tarakbagani ko aina si haise ay ate kemta haidreba chele haina thokragana su phare haina khalleba ko chele haise hairaga su pawm tang yumna hanbiyo ai smaina naraga su leimnin mama hoisu yam warangani haibagansta moi imung manungda tarakpase moi mama hoina wangangpase kaidaw handona khotana haibagi khara ngangbaje ai adunka phone sida bawda aina laweba haibadi thawai dum chaklak pai numini ni sujila phawda numit aidi ngarang so ai haikre haibagi wakhan sida ko kem tawbidabda aina yumdam tang di haibiyo haibadi luhongda ba moina pamba pamdabna tongal ledana ko adversu pawm tang yumda chala haibiyo haibaje so ai haibalai ai hakpu nupi oibigi ikai khumna ba manghan bi patana tana ot nai kiba misak adu nanauna ni haina masak taklaba phawba karisu tawba ngamdana leiba si yamna pende mahakpu fasi tawduna hatle hairabasu pengadaba mande mahakpu aigi ikhutmangna hatla phawba peloi haiki aidi kwai hena pambani fasi hena pammi ko hat khibane hena pammi adujo hat khibai ja ai taseng haidi ai ikhutmangna hat po pammi ba maya mamangda fasi tawraga hatle haibdu hena pamde ba ikhutmangna pena hat banen pambadi adu khuda kyoin tawhanning haidi namchilaga thambase yam pende yam nungaite Chief Minister gi miyam gi numita satuna thoibi gi mamana wakaluba matamda Chief Minister na asigumba kya mateng pangani haina thajaba pirakhrbasu ngasi fawba tumina leisinkhre nongma semga unajaru yakoi je chatlaga unaruba matam sida koina semda hairiba che changning je puthoga loina utle madugi langla langin semta puthopi dadana thambire habde semna harawna khumai aina adugumba gi damaktani aina ngasi leiribase aduna aina asigumba singse aina soidana nogi mateng pangani haina yamna harawna haibirako hek nonganbaga hariba MLA che BJP da yaure yana paper da lakwadagidi si phawda amukka hena haidi session gi bai tare huju phawsu sem magai dagisu equis tu gi magai dagisu karimta huju phawda koina kainta I paw phangba magi dandi piba khotpagi kainta kanaba phangde lebak asi lo satpa lebak ni lamdam asigi civil society organization yauna miyoi kyana lobu khutta paiduna tawning bata tawre masi khak yaroi lengak ama leiri haina Chief Minister N Birena miyam tinba thorum kyada haiduna lakle adubu ngasidi lamdam asida angama thok singnasu lobu khutta pasin khrabra haibasi asauba wahang amadi adumak oiri
ꯀꯨꯝꯖꯥ 2013ꯗ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯆꯍꯤ 12 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯁꯨꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯤꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯝꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ NPF ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯌꯨꯅꯤꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯋꯥꯡꯕꯣꯏ ꯅ꯭ꯌꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ NPF ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯌꯨꯅꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕꯣꯏ ꯅ꯭ꯌꯨꯃꯥꯏꯅ NPF ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯌꯨꯅꯤꯠꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯧꯒꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯉꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯧꯒꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤ 2020 ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ngasi asugumba manipurda yam nungaiba situation Christmas mamang sigumba Christmas mamang da kari su problem laitaduna Christmas miyam yaubi yabagi miyam harau na Christmas ruk yauna na bahana miyam na sumana thorang tawriba sida akhoi su miyam bu nungaiba phongdop loina na Manipur da ingna tapna for the years to come peace Manipur da laibo oishnu andaki Christmas asi mayam gi damada muka henna yai phaiba nungaiba peace pangba aduguma Christmas oishnu adugo loinana new year thokpada akoi Manipur punamak gi damakta hena afaba chahi oishnu habise mayam da wish tawjari Paugi marathana atenba break ama lawjari. The Chopstick Buddies, Authenticity of China, now at Imphal. The Chopstick Buddies is a corner store in the Brewbags family, recognized for its classic Chinese foods, personalized atmosphere, excellent service and genial staff members. We offer a range of vegetarian and non-vegetarian foods prepared by expert chefs using fresh and quality ingredients. Please come and visit for the best Chinese cuisines at Imphal, Soibamlikai Jenims Road, Porompot, Imphal East, or contact us at 8731847066. Young what? Soktabana loidi. Wabdo koknaba rebalance. Soktabadu koknaba rebalance. Rebalance na haksang salt amadi electrolyte singi awat pa mekatuna adongi haksang bu tagat tik thamali. Rebalance habadi electrolytes amadi energy. Cha singi marakta miyam na khangnaraba Gambhiras Valley Strong City anoba chagi mana singdagi saba asengba amadi mahaw leiraba Valley Strong tea asibu mahaw lobi nabagi damak ngasimak leibiu anoba technique ya sizinaduna semzariba Gambhiras Valley Strong City. City asi gram chama chani yangkhai amadi chamangagi paketa makhal kaya thokna fanganjari cha asigi mahaw lobi nabagi damak ngasimak leibiu Gambhiras Valley Strong City. Khurumjari lamjingba finance na makhal khudingmaki gari sing haibadi 2-wheelers 4-wheelers commercial vehicles amadi commercial equipment singi ba loan pizari Documents isang changdana amadi processing matam changdana yamna laiba mawongda loan phongbiragani amadi adongi achinba thubagi damak mayamna wabiragano makhal khudimaki gari kaya su bandan lawjare Christmas ki oiba khadaba offer su pizari akupa marol gidamakta lengsinbira u lamjingba finance Nagamapa Rims Road opposite Nitainanda Temple natragana lamjingba finance uripok hawam diwan lekai ekoi gi phone number 6909959834 da contact tobiro pakhong ama chalake chalune chahi amagi plan tawge haradi phau pambi thabiyo chahi taragi plan tawge haradi u pambi thabiyo chahi chamagi plan di ichabu afaba school da mahai tamhanbiyo icha kaina afaba school haidi lanai coaching tawgi awaba lehendaba school du da dum changnena coaching to honba mama mapa ga cha manana warak watembi ba gym aerobic dance football
Angta Mamangda 12 exam ki topper su puthokhraba. khwaidagi chawba nanba khwaidagi phaba school Slopeland Public School Khongjom chumabra. Chumme yam khangi ko. Yes, only Slopeland Public School Khongjom. SV Gadwell School, Hotel Thangjam Khuro, Imphal East Pangai Road presents Run Gadwell Run, a cross-country road with the theme Believe in Yourself on Sunday the 15th of December 2019. Why we run? Mind cleaning, time for ourselves, time with friends, teaches us to keep moving forward. Lastly, to believe that you can achieve what you have dreamed of. Dakshila Institute, admission open, courses on offer. Dakshila Capsule NEET for NEET 2020 eligibility 12 pass. Duration 3.5 months and course fee is 1,214 per month per subject. Batch starts on 13th of January 2020. Dakshila Capsule JEE for JEE 2020 April session. Eligibility 12 pass. Duration 2.5 months and course fee is 1,667 per month per subject. Batch starts on 13th of Jan 2020. Dakshila Crash Course NEET for NEET 2020. Eligibility 12 pass and appeared. Duration 1.5 months, 45 days approximately, and course fee is 1,667 per month per subject. Batch starts on mid of March 2020. Admission free for super achievers like position holders in 10 or 12 any board exam, 85% and above in 10 or 12 in any board exam, 75% and above in HSLC for the students of Heritage Convent who are eligible to take NEET or JEE 2020. Hurry, if your dream is to become a doctor or an engineer. What are you waiting for? For more details, please contact Dakshila Imphal branch at Dakshila Heights, Thamaiban DM College Road, Imphal. Scan the QR code for online. Adongi gari edu mangkhini haibagi hojikti mipainingai oitre. Subnatagi lupa 2,200 piba Vedlock hairiba vehicle anti-theft lock asina irai laina ngakthokpa ngamde. Device installation su free oijagani. Ngasimang lengsin biro Kulhu Techno Solution, Friends Colony, Mantri Pukri, Imphal. Buy online at kulhu.com. Phone number 70055117881 natraga 9615227146. Sunday open. Timing 7 AM to 4 PM. Break imatungda mayambo mukana taram nokchari makhataba pau pizari. Yumthangnariba Assamdagi mitop sing changsilakpa thingba amade niyamna yadaba polam sing puthok pusin tawbada fagatnaba Jiri Police na thorang kaya laukhatlabasu security gi awat pa leibana khudong chadaba kaya mayoknari. Hiramasida Pogdamama. Jirivamdagi kha pangna kilometer 13 chalaga leiriba Jiri Turel amadi Barak Turel gi itin famsu oiriba Jirimuk khaina khangnaba mafam asi state asigi border oiribani. Mafam asida Manipur gi mapalomdagi isingi lambi amadi khonglambi singda mitop sing changsilakpada ngak senaba outpost amadi Jirivamgi forest product sing puthok pusin tawbada yangsinaba forest post amasu leiri. Adubu lambi thong khudong sadaba security masing watpana maram oiduna lainga ki midyeng changhanningbagi apamba leihori. Yamna maru oiriba outpost asida ASI ama Havildar ama police constable ani aduga VDF nipan ngak senduna leihori. Manipur police na mafam asida haukiba chahi kayadagi border area asi Assam gi NRC gi issue amadi Manipur gi ILP gi issue asiga mari leinana Jirivam gi SP M movie gi lising makhada hangkiba post amani. Post asida matam gi oiba section thorang lokhatuna lakli mitop sing niyom lana changsilakba thingnaba thabak thorong kaya paikhatlabasu Jirimuk police outpost asigi amata ngairaba lambi asi matamga chunadaba nongju thada khongna chatpada fawba khudong chadraba lambi ama oina leiri. Outpost asigi infrastructure na chingba watpana duty tariba security personnel singda khudong chadaba kaya amasu mayoknari. Outpost asida nongmada hi yankhai dagi humdra fawa check tawduna lakle. Nga faba lakpa myoy kayabu Turel mapanda Havildar amana commander oiduna mi ani na pung ani khuding rotation da ayuk nungthil naidana santri tawduna check tawbagi thabak chathari. Assam lomdagi isingi lambi da changlakpa myoy singda saktakche amadi masagi document na chingba kupna check tawduna entry tawri. Niyom lana changlakpa myoy kaya amasu puspek tawbagi thabak sing chathaduna lakli. Post asi Jirivamgi SP amadi OC na toina laktuna yengsili motor launch ama speedboat ani thamduna post asigi duty tawbada mateng oiri. Maruine Jirivamgi SP mingoina Panjarawda ikai khunabda matik saraba MOB Kumar Singogi makhada post asi hangduna check tawjabane tha amada yamdrabada SP amadi additional SP officer sing laktuna
manga tarulak check toy aikoina nomata tawriba kainosin si miyoising si station da amadi SP sahib ta report pikhali haiwa report sigi matungina SP sahib na akoi busum matam punamakta awat apa punamai jungsunki JT Road tagi mafam asi fauriba lambi asi Jiribam gi SP MOB amadi Manipur lenga ki lising makhada lambi kaklamnabasu makhata nanung thabagi thabaksing paikhatana lairi maramaduna nongju thala ku matamda lambi asi adukki mati khudong sadaba oiri sahi amani dagi khoirakpa irel mayamna narando ina khangnaba mafam asi yaunabada khairi bomfam asi dagi lambi asi de chatlaga hosiki mafam asi da khoi Manipur government gi tonganba environment gi khoi mieng khoi changlakani haibagi khoi gi adumasu leire adu forest outpost adu police ki outpost amasu leirabani adu maramaduna haibe lambi asi khoi matong katang chana ba mongda khoi mari leinarba authority na khoi samjan view Christmas kumhaina lakpada lamdam asigi miyam maroina Christian lining chatpa miyoisingda Manipur gi Chief Minister N Birena Yaifa Paugzel pirakli Chief Minister gi Paugzel da kumhai asina lakpada Jesus na pamjaramba nungsi sana na hingminaba machin mana oibagi mari hena chechal hanba made miyama oina ngakpi haibagi athoiba magun adu hengatpa oirasunu hairi makhatana kumhai asina ikhoi masel gi marakta leiramba yengthina badu kauthokna duna amatoina hingminabagi tanja adu piri hairakli Amaromda Forest and Environment Minister T.H. Syam Kumar asu Christmas kumhaina lakpada lamdam asigi miyamda mahaki maikidagi yaifa paugzel pirakli Minister na mahaki paugzel da kumhai asina ngasidi aikhoi amatani haiba wakhalon adu nawhongna na ningsinghale taibang miyoi ba aikhoi na hinglingai matamda tawramba thabak thoram sing aduna aikhoi si karamba misakno haibadu taklam gadori bane aikhoi na hinglingai matamda angamba mating pangnaba ichil inaune haiba wakhalonda nungsi channa hingminaduna lamdam masida natana malemda santi purakpa oirasanu hairakli kumja lisingani taramapan gi Christmas na lakpaga loinana anoba chahi lisingani kunna lakpada fungyar kendra gi MLA ke leisiona Manipur miyamda yaifa paugzel pirakli lamfelda leiba MLA gi office ta MLA ga unabada leisiona Manipur asi jati masing suna khundaminaba lamdam amani lining laishon masing suna leiba lamdam asida thokliba furuk masel gi oiba nungaina da bakayasi anoba chahina lakpada pumna makohan ba oirasanu haikibaga loinana Prince of Peace ne haina riba Jesus Christ ke mapok numina lakpada lamdam asida leiriba mipum khuding amatta oibagi wakhalon khanduna chaukhatpa maikaida khong thangjinba oirasanu aigi haiba wakhal thadoktuna ana ayek yaudana manaba wakhalon amada punna hingminaba oirasanu haiki Lairiba mipum khuding makki thawai thamoi manungda santi gi gano su pokpo oisanu haibse haining mani amadi lakliba chahi 2020 sidi akoi lamsi peace na thallaba ningjen manaba amata ngai amata oibagi wakhan mipum khuding mak ana ayek leitaba awat apa leitaba khatna chainaba leitaba aigi oina khannadaba mi mayam gi oina apun makhanba mi masam sa gi ngak khannaba si tokba chahi si anau si mi pum khuding makti tokhai tadaba akoi tongan na khandaba akoi chaukhat thorang lakba chahi oisanu haina mayambo aigi happy and merry Christmas amadi happy new year and very prosperous new year Singju yokhatpa luf SYOL na sinduna manga suba state level Manipur Singju Festival lising ani kun thasigi kunipandagi January 3 phauba numit tarani chupna Wangjing Kodompopi District Sports Ground da pangthoklagani haire hiram asigi matangda ngasi SYOL na sinduna Kodompopi Ground da pangthokpa paugi mifam amada Singju Festival Committee lising ani kungi convener Laimuzam Pratap Singh na hai kumja lising ani tara taruktage chahi khudingi leptana pangthoktuna lakliba Singju Festival asi kumsi sahigi waina safe our indigenous food culture and integrity haiba hiramda Wangjing United Club ka khusamnaraga pangthokadabani haiki School Fagat Hansi Mission Makhada More Government Higher Secondary School asigi building sing sangat sagat liba thabak sing ngasi School Fagat Hansi Mission gi chairman D Kurungthang Tengnopal Kendra gi MLA amasung Vice Chairman Rupachandra DC Tengnopal District anina hakthengna chatuni yengsenkhre
Khongset aduda school asigi semgat sagatliba kayasi mathang chahigi lisingani kun February thada school sessions haudringaida loisannaba sem sabagi thabak pairibasingda MLA na pautak piki. Lamdam asigi mahosana piramba fazaraba khudol singi manungda lamdam asigi miyamna amadi mapan lamgi lamkoiba singi pungning singsaningai oiraba River Fall Woods Resort ama None district ki manung chenbada leiba Khopum subdivision ge irang Ragailong da leiba irang turel da ngarang haunabi matungina Manipur State Disaster Management Authority ki Vice Chairperson Adim Pamaina haunabi matungina hangdokre Chahi nauriba machin manau Hijam George amadi Hijam Clinton anina Nauna semgat iba River Fall Woods Resort adu hangdopagi thoramda chief guest ki warol piraduna Adim Pamaina hai Chahi nauriba machin manau anina Kanna hotnaduna resort ama semlakliba si Manipurda ahanba oiramgani resort asina paisa crore thadaduna sembamak oidrabasu makhoida leiriba thauna si thagatningai oi resort asi mai pakpaga loinana mafam asigi khunja singda income generate tawba khaktanatana chingtam anigi marakta leiriba nungsinabagi igi mari asi machil manau anina nungsiba purakpa oirasano haiki ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯊꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯠꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯚꯔ ꯐꯣꯜꯁ ꯋꯨꯗ ꯔꯤꯖꯣꯔꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯏꯟꯀꯝ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ Thauram asigi president oikiba Manipur Small Farmers Agribusiness Consortium ge project coordinator MS Khaidemna nauna hangdokliba River Fall Woods Resort asida lamkoiba amadi miyamna laktuna mafam asida cheliba turendagi isana nga faduna thonglaga chaba amadi ahing lekpagi khudong chabasu phanghanba asimakna lamkoiba singi pungning hena chingsinba ngamlagani haiki Khwaidi hena line paisa tanba yabadi hoji new trend asida agro tourism asini agro tourism sto orga paisa yam lai tan phangani maramdi kari gino harga hoji si even not only akoi mapan gi mi khata natana india manung jotagi su from Imphal itself yamna crowded area tagi thoklaga akoi isana se lamchi laga isana nga phajaraga isana sak thongjaraga leibagi nungai bodugi pleasure du dunia akoi hoji pama ise maramduna masida leibadagi paisa ju phanganba yargani aduga nga phanbadagi sa yokpadagi masana la phajar chaduini masana laga nga sema chaduini adagi sa ju semjaduini aduga leibagi homely oina lehanbadu dagi income ama generate tawba yani indigenous oiba puthok kaya ama su uba phangalagani mayam punamakta aduga income ju generate tawba ngamagani chawkhat thorangi matangda mit udo mayam su lamjingba oina ajum mayam su khara khanghanba aji damma oina dongai marin gi irang sida asiguma thabak su hawbase yam thagatsari Resort asigi mapuiriba Hijam George na lamdam asigi miyam khaktanatana malemgi mafam kyadagi lamkoiba singna yamna nature bu tasengna uhannaba amade miyamna pamnaba mafam ma ohenbatanatana khopumgi chingmi ichilinau singi income pibagi pandamda thaurang asi paikhatpani haiki Mariel Harga Kangnariba, Kogi Silcher Chatpa, Kogi Home Kingdom, Samgi Kingdom, Asilaisda, Chatkado from the Sea Paraga Dumla, Mapamni, Aduna, Lady Mama Pumsing, Jigi, Missing as issue, Anamba, Loinamak, Nakogi, Matelon, so don't like Kambo Oi, Manipuri Kambo Oi, Adumba problem. Came the late Mapamsiam, the English signal Mapamni, Miam Mapamni, Adugumba, and the Iran label Mapamna today, my answer them lack view, Awapotabo view. And then akoigi leiba nature gi phajau sing ju dum yeng view None district ki manung chanbada leiba Khopum subdivision gi irang Ragailong hairba mafam asida mahausa gi phajapatana thalaba mafam asida resort ama sangakhre mahausa gi phajapatana thalaba mafam asida lamdam asigi miyam khaktanatana malem gi mafam kaya dagi tourist kaya gi pukning singsiningai oi paudam jaribi Ilabati Sijaguru mem ga loinana video journalist Rolibin Times of Manipur Irang Ragailong Khopum River
Ramkrishna Mission Distress Relief Work Imphal Center gi makhada ITC na support tawduna thanga kendra gi manung chenba Chingmai Upper Primary School Chingmai Awangda school gi mahiroi singda ngarang thanga kendra gi MLA su oiba PDA gi chairman T Robindro Singh na school uniform sing yanthokre Thawramaduga mari lenana MLA T Robindro na school asi athuba matamda sanaba lenga ki thawrang laire amadi lakadoriba session nangnaba ka mari gi building ama amadi toilet saragani Lenga ki maikai dagi tapthagadaba oiragana achangba senfam adu mahaki MLA Local Area Development Fund gi senfam dagi saragani awatpa ozasu lanai oirabasu manage tawragani haiki Thanga Government High School amane adagidi thanga CMA na ko Children Model Academy ni school amane kunjemda aduga Upper Primary School ko Chingmai Saisa ko yang punna 1244 students ko Ramakrishna Mission Society bo prana sinbi ka nga si ko gi free of cost uniform yan bai thaba mo chatthang si Chingmai khakta natana thanga kendra gi oina tonganba mafam singda leiba school singi sotharaba imung singi angang lising amaga chani nimpu marida school uniform sing adu yanthoki Paugi marak thana atenba break amaga sulokjari Mangalam Enterprises. Exclusive and top branded household as well as office furniture items available. Please avail our season offer before first week of January. Offer up to 50% discount. For more details, please visit Mangalam Enterprises, Kaisampat Kaisamlaikai, Imphal. Madeline Ambulance Service Manipurna pung kunmari chupna miyam gi seba tawjari ambulance service asina miyam da pizariba service singdi yumdagi hospital da pukhatpa hospital dagi yumda puthaba hospital amadagi hospital amada puba yum thangnariba state singda anaba sing puba amadi lawba loinana India gi mafam khudimakta chatpa yarba air ambulance ki service asina chingmani Masida natana lambi accident ta lemna hospital da pukhatuna miyam gi mateng pangjari adom sunga simak save tawshin biu aikhui gi contact number 9205987988 natraga play store sangbiduna Madeline F download tobiu. Good afternoon, ma'am. Hi. Wedding sets krayenge. Sure, ma'am. Sigi sets anu yorokuni, ma'am. Kimbi. Sisam fazadro. Sisam fazadro je. Yam elegance ui. Marvel Furniture wedding season asigi oina discount up to 30% ki khudong chaw pijari. Thare do disi korsia. Bhaiya je sevi korsi. Sei se booking tak senjar. Lagliba December Kunipan Thangja Numita Private Sports Academy na sinduna Football Sanari Singi Selection Test Pangthok Jaragani. Ayuk pung tere taba matamda Loktak Project Football Ground da Pangthok Jagadoriba Selection Test asida saruk yabiningba nupa amadi nupi Sanari Singna isagi Aadhaar Card natraga Birth Certificate amadi Passport Size Photo ani pubiraktuna yaubirawi yagani. Selection Test asi under 12 years, under 14 years, under 16 years amadi above 18 years haina tongan tongan ba category da Pangthok Jagani. Chahi tara nipan mathaki category gi oina khallaba sanari singda thagi lupa lising manga dagi kuntra fawa pigani akoba moral gidama contact tobiu Private Sports Academy Guwahati contact number 9383098641 natraga 8730927492 natraga 6009368876 da contact tobiu
Sacred Heart Higher Secondary School, Porompat, opposite Doordasan Kendra, Imphal, recognized by BOSEM and COSEM. Admission open for the academic session 2020 for the classes pre-nursery to class 8. With the completion of 30 years of service in the field of education, school is pleased to announce special concession for admission to nursery and pre-nursery. For more details, please contact Sacred Heart Higher Secondary School, Porompat, opposite Doordasan Kendra, Imphal. Break matungda mayambo mukhana taramnok chari makhataba pau pijari. Consumer Club Manipur na senduna National Consumers Day pangthokre. Ngasi Wangkhai Puja Lampaki Community Hall da Young Voluntary Organization Wangkhai amade Wangkhai Durga Puja Lampak Women's Welfare Organization ga khusamnaduna pangthokiba thoramaduda CAF and PD gi Director Ranjan Yumnam, Consumer Club Manipur gi President T Fulchan Sharma, YVO Wangkhai gi President Y Hemanta amade Women's Welfare gi President Nahakpam Ongbi Dhanadasu Saruk Yaki. Thoramaduga Mari Lenana, Director Ranjan Yumnamna Haikibada, Hana Chanaramba Chegi Kat Ki Mohuta Anoba Biometrics Ke Machine Sizinaduna, Public Distribution System da Ahongba Puraklagani, Hana Chief Minister and Birengi meeting Makada, Machine Humpu District Mangagi Wena Yentokpa, Haukrabamatung Makatana Machine, Lising Amagachatruk Amasu Yentok Lagani, Lemhoriba Machine, Chatret Mukna, Matang Tada, Yentok Nabapandam Tamli, Hariba Machine Season Arabade Public Distribution System da Amotpa Lairoi, Consumer Club Singi Mathau Toriba Singsu, Hena Mapangal Kankat Hanbagaloinana, Makogi Salary Allowance, Hangat Naba Government Ki Taurang Lady Haina, Mahanga Makataki. Consumer Protection Act in a consumers ki rights ki safeguard over the quaitaki magi mapangan piriba dugumba ekamani. A district commission gina akoy hose Deputy Secretary of Government ki rank da magi salary piba haure. Masi government already notified haure. Aduga State Commission ki members ina magi status to enhance to naba. Magina additional Secretary of Government to Manipur ki rank da piba haure. Masi notified to adu Finance Department na magi yo number pi dana yadana already approved to na masi chatnaba haure. Pikliba angang amadi mahiroi singi nongmagi oiba winter camp amang ase Sengmai Kendragi manung chanba Senjam Khunau da leiba Senjam Chirang Government Primary School gi ground da pangthokre. Leimakhong da leiba Army gi Yangkhaitaret Suba Mountain Division gi Sports Department gi in charge oiriba Maimom Omes da mapung oiba thodang loduna pangthokiba camp adu hogdokladuna Kuntraga Nipan Suba Assam Rifles ki Major Marulina Saruk Yakiba Angang Singda Ahau Athum Sing Yanthokpaga loinana Christmas amadi lakadoriba anoba chahi lisingani kungi yaifa fogzel piki pangthokiba winter camp aduga mari leinana Maimom Omes na fongdukibada chahi gi school singi parikya loiraba matungda angang singbu matam manghandana extra curricular activities kaya pangthoktuna makhoibu hena wakhalo sing leinaba wakhalonda ngasigi camp asi pangthokpani haiki. Habdi winter camp jina akoi laikai gi oiba angang singi exam lor matungda sum angangi knowledge gain tawna ba koi pullaga khungangji gi sakhon na ba hona mina bane habadi activities ta habadi angangi recitation thi bogumba game and sports habadi school section out ngai da free de laiba je akoi punjala ha sigi haukiba December marida lambi gi khudong thiba thodok abana maram oiraga manung matam chadana laikhidraba nambol sabal laikai dege Birjitra Lukram gi mingda laikhidrabagi imung manung amade maru mapang singna ngasi Uchara Singh Thajanbagi Thoram ama Nambolda Leiba Lining Thau Khori Fawagi Masaigon gi Chingda Pangthokre Uchara Thajanbadu Voluntary Network for Green Art Khangabok Thawbal District amade Ketok ka punna khusam naraga uhai panba makhal amade atangba uchara chamrom thaki State Blood Cell NHM Manipur Blood Bank and Transfusion Unit Janims Porompat amade State Blood Transfusion Cell Imphal ga khusam naraga St. John Foundation Imphal na senduna to save precious human life haiba wakalonda awareness come voluntary blood donation camp among us Blood Bank and Transfusion Unit Janims ta pangthokre blood donation camp adu da miyo yangkai mukna masa masagi ising katki thoromaduga mari lenana St. John Foundation Imphal gi secretary Sauba Mocha Luwangna awana taraba miyo sing na thengnariba awaba sing loinana Lamdamasida igi awatpa ladiba sida kharadang oirabasu koknanabagi pandamda ngasigi blood donation camp asi pangthokpani haiki
to save precious human life have a team sida ekoi ngasi voluntary blood donation camp asi pangthok jabani loinana ekoi makha tarakpada 2020 da su ekoi leptana adum chang nai ekoi gi volunteer mayam adum matam gi darkar oi be ising ado rims ta jenims ta adagi sija hospital da ekoi gi imphal da leiriba blood bank ahum sida ekoi chang nai adum ep na nabgi thorang adum ekoi leijari lamdam asigi khwaidagi ariba theater group ama oriba Roop Mahal theater da safonglakiba chahi humbutara taruk mapung pharapagi palan thauramga mari leinana kunsuba Roop Mahal artist memorial drama festival lisingani taramapan ngarang Imphal West BT Road laiba Roop Mahal theater da haudokibaga loinana kunmapan suba maitram bire award lisingani taramapan artist Laishram Tondon Singda kusinakre award asida sale oina lupa lising tara certificate amade momento yauri Thauramadu chief guest oina saruk yakiba Professor IS Kangjamna mana ama pibada apikpa choba sel yamba yamdaba karigumba amata leite luribade miyoi adugi magun aduda miyamna sakhang bibaduni khwaidagi maru oiribade haiba wafam phongdoki Kendrada Shasan Pairiba BJP Sarkarna Nariba Citizen Amendment Bill Act oina onthokibagi mayokta Assamda akanba ihok sing shagatuna miyoi kyagi punsi kathokraba chayol amagi matung ngarang amok All Assam Manipuri Students Union na Guwahati ge Lata Sil Lampak ge akanba wakat khongjang saksin khre Silchar Hoza amadi Guwahati ge Manipuri Mahairoi Loop sing asina ek asigi mayokta sangsin kiba khongjang asida Assam ge tongan ba loop kya su saruk yakhi khongjang asida saruk yakhi ba miyamna athuba matamda Kendra Sarkar gi warep asi handokadabani haiba yauna kholaw kya laukhi Hauze mu sanabagi paw phangbikani All India Kung Fu Federation gi meleng makhada thasigi kunipandagi kunthra fauba Kung Fu Sports Association of Maharashtra na yumbu oiduna Sai Baba Sevadhan Kanhe Pata Pune Maharashtra da pangthokadoriba manga suba National Kung Fu Championship lisingani taramapanda saruk yagadaba Manipur team ngasi Imphal thadokre team asida Manipur gi Kung Fu sanaroi nupa nupi punna sanaroi yangkhai nipana saruk yari Manipur team asigi team manager S Rajeshwar team coach N Washington Maitei assistant team coach S Rohit Kumarni aduga official oina TOMTV ge Bisnupur correspondent su oiriba All India Kung Fu Federation ge General Secretary Dr. H Roman Su yauri ngasi ukfongna kiba pause singda kari maroiba paw yauribagi habadu mayam punamok khangminasi Lamjingba Times Second hand season adaba lamdam ohensi Chief Minister Jharkhand BJP Maithire JMM Congress RJD na lengak sem lagani Mai pake hairabadi honaba amadi akhang kanba tai Poknafam lan hauriba sing asigi waroishen chahi amagi manungda soidana purak lagani N Biren Jharkhand JMM Congress Alliance ki khutta sasan pairiba BJP Maithire Sangai Express Suda Lairiba Singi Waroshin Purak Lagani Chief Minister Breed Conservation Award Lanthokre Poni Kanaba Honabagi Mana Sing Pikigani Sana Laiba Manipur da Khulai Paibagi Wathok Ahan Batam Asigi Manungda Loshingani N Biren Jharkhand election da Lengak Pairiba BJP Ture BB Paul Mental Home Lengak na Loshin Badagi Tudore Naharol Gi Thaudang Manipur na Mahi Marong Puthokpagi Krishi Karma Award Pirakle January thadagi Startup Manipur launch tauragani Chief Minister NIA na NSCN IM ki terror funding ga mari lainana red chathakre FCI gi godown da thabak sunaba FCI na lever hap khiba laite contractor sing na hapchin bani General Manager Huyen Lanpao Jharkhand ki Assembly Mikhal da BJP Maithire expenditure sanction bill pass tobada thamlamba athingba lokthokre State asigi lalhoba singi amasung lenga ki marakta yanaba puraknaba thaurang lokhalagani Chief Minister Ichel Express
tourism, agriculture amadi horticulture sector na lamdam asi chawkhatpa purakpa ngamgani. Chief Minister miyam gi damak center na paikhalakliba thabak sing MP da monitor tawnaba khanghalakpadagi monitor tawba hokrai. Private practice tawriba doctor singna anaba singdagi paisa tanduna leire. Iraibak oza sing amadi mama mapa singna punna hona minarabadi Manipur na education gi lamda makok thongba ngamgani. Nongmai paibagi yauna wathok lehendana ba honagani. Manipur na food grain puthokpagi Krishi Karma Award fanglakle. Private hospital singda practice tawduna paisa lobada hidana duna leire. Aroibda maroiba pau amuk hana pizari. Laikot village ki chairman Paulal Kipgen KNFN gi lanmi sing oigani chingneba singna makhongda nongmaina kaplam lei. Kwakta PHC gi awatpa doctor amade nurse athubada tharaktrabadi akanba khongjang jangsalagani haina lengakta section wa thamkhre. Amadi chahi kunmathoi khakta ngailibi leisabi amabu numit humni chupna ot naibata natana nupi oibigi ikai khumnaba manghan khiba mi sak taklabusu police na thawa sabitre. Hauzi ke wanadi Manipuri pau matang sila losinjare mideng tabiri basingba mukana krumjari.